ХӀара берзалой кечам беш ю. ХӀара геззара кӀентий. Кху некъахошка марха дасийта гӀерташ бу-кх уьш. Дала мукъ лахь. Дела шен дуьхьа. Дала къобалдойла аша лелориг. Шорта дӀалохьа чохь, во, во, во. Дала къобалдойла. Амин, Дала къобалдойла массо а бусалбачун. Мел лелош дерг, Делан дуьхьа дерг, ша дерриге. Суна ло. Да, савела. Эши? ТӀаккха? Реза буй нах? Реза бу нах, реза бу нах, хазкийша бу нах, самукъадолуш бу, иштта хӀума гича декъа. Дала аьтто бойла. Бусалба дин паргӀато хилар, бусалба дин маршо хилар билгало ю-кх хӀара. Дала хӀара ма, хӀо маршонах Дала ма хетадойла вай. Дала латтайойла вай маршо. Амин. ХӀара дешнаш дуьйцуш хеза-кх вайна. Цхьана марха даттийча, оцу стага кхаьбна долуш долу мархин хир йолуш йолу ял оцу стаге марха даттийчунна хир ю аьлла дуьйцуш хеза-кх вай. Цундела оцу гезойлачу бахархоша, гезойлачу кегийчу наха шайн тӀера сагӀина, кху некъахошна, кху некъа дӀасагӀуш болчарна марха даста хан герга яханчу хенахь, оцу нахе марха дастийта вовшах йолу сагӀа ду хӀара. Дала кху тӀехь дакъа мел лаьцна Дала къобал дойла. Амин. Дала диканца бекхам бойла. Дала хастам бу, алхьамдулиллахӀ, иштта нахана, иштта доккха хӀума яцахь а, делахь а, меле даьккхича, доккха хӀума ду хӀара, хӀара сагӀа вай дала йиш хилар, алхьамдулиллахӀ, Дала хастам бу. Дала къобал дойла массеран. Амин. Лечи, хьуна Дела реза хила. Дала аьтто бойла. МашаАллахӀ.